Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan tidak ada ayat yang berat turun kepada Nabi seperti mana ayat ini. Tidak ada ayat yang berat dan ayat itu turun kepada Nabi melebihi daripada beratnya ayat ini. Apa itu? Perintah istiqamah. Dikomentari ayat ini oleh Nabi dengan mengatakan syayyabatni Hudun wa akhawatuh. Surat Hud bikin rambut saya putih dan surat-surat yang bersaudara dengan surat Hud, yakni yang kontennya hampir sama dengan surat Hud. Apa ada pada surat Hud sehingga Nabi mengomentari bahwasanya surat ini membuat rambut beliau beruban karena risau, karena takut, dan karena groan, yaitu perintah untuk istiqamah. Perintah untuk istiqamah. Oleh sebab itu ulama mengatakan al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah ini lebih baik daripada 1000 keramat. Al-istiqamatu akbarul karamah. Keramat paling besar itu adalah istiqamah. Bukan keramat paling besar orang boleh terbang, boleh jalan atas air, tak tenggelam pun, atau buat hal-hal yang kharik lil adah, yang di luar kebiasaan. Karena tukang sihir pun juga boleh buat macam itu, walaupun motifnya berbeza. Tapi yang menjadi keramat paling besar kepada seseorang adalah istiqamah. Apa arti istiqamah? Secara bahasa istiqamah ini adamul mail, tidak ada tak miring, la ke kanan wala ke kiri. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan istiqamah yang dimaksudkan itu orang yang tetap dalam perintahnya Allah untuk dilaksanakan dan orang yang tetap pada larangannya Allah untuk dihindari. Itu istiqamah. Siapa sanggup mula daripada dia baligh sampai ia wafat istiqamah tak tergelincir kepada dosa? Hari ini mungkin seseorang buat dosa 1, esok 2, lusa 3, 4 hari kemudian 7. Siapa yang boleh maintain dalam 1 hari ini untuk tetap berada dalam kebaikan dan tidak tergelincir melakukan maksiat? Sukar. Setiap orang akan tergelincir kepada kesilapan dan juga khilaf dan mungkin dosa. Mungkin daripada dosa kecil kepada dosa kecil yang lainnya. Mungkin akan tergelincir kepada dosa besar. Kalau begitu, istiqamah bukan perkara yang mudah. Mudah diucap, tapi praktikalnya tidak mudah. Siapa boleh dia maintain dirinya sama sekali tak berbuat salah? Siapa boleh maintain dirinya kekal berada dalam ketaatan berterusan sampai akhir hayat? Oleh sebab itu, Nabi menyikapi ayat ini adalah ayat yang paling berat dilihat, yakni untuk dilaksanakan oleh baginda Rasulullah, tentunya juga oleh umatnya. Adapun untuk baginda Rasulullah, memang pun beliau imam kepada orang-orang yang istiqamah, tapi bagi umat bukan perkara yang mudah untuk istiqamah. Ayat ini diperintahkan bukan untuk Nabi saja. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Perintah beristiqamahlah kamu wahai Rasulullah Muhammad dan orang-orang yang bertaubat bersama dengan engkau, pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan demikian perintah istiqamah bukan untuk Nabi seorang. Nabi memang pun sudah istiqamah, tapi umat. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk kita beristiqamah dengan 2. Ayat yang pertama, fastaqim kama umirta. Istiqamahlah kamu seperti diperintah. Siapa yang perintah? Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang boleh penuhi semua perintahnya Allah untuk dilaksanakan oleh manusia? Ini adalah satu perbuatan yang sangat sukar untuk seorang melakukan semua yang diperintah oleh Allah dan meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah. Tapi dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, beristiqamahlah kamu mastata'tum.
mastata'tum, semampu kamu. Kalau semampu ini, masing-masing diberi oleh Allah kemampuan yang berbeza dengan yang lainnya, tapi ini takhfif, satu keringanan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya untuk beristiqamah. Kalau perintah istiqamah sesuai seperti mana yang dikehendaki dan diperintahkan oleh Allah, manusia tak akan mampu untuk melakukannya karena terlalu tinggi. Tapi kalau diukur dengan kemampuan manusia, maka dia diperintahkan mengikut kemampuannya, namun kalau dibalas oleh Allah sesuai dengan kemampuannya. Dan kemampuan orang satu dengan yang lain berbeza. Ada orang boleh istiqamah solat 5 waktu saja. Ada orang istiqamahnya solat 5 waktu dengan qabliyah dan ba'diyah. Ada orang istiqamahnya qabliyah dan ba'diyah solat 5 waktu dengan qiyamul lail, dengan tahajud. Maka istiqamah satu dengan yang lain berbeza. Dan dengan demikian perintah daripada Allah adalah untuk istiqamah, dan itu adalah perkara yang sukar untuk dilakukan oleh manusia. Faham dong? Dalam satu orang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, "Ya Rasulullah, aku nak bertanya kepada engkau satu soalan yang aku akan amalkan, takkan aku nak tanya lagi kepada orang lain." Oh subhanallah, dia minta soalan pun dia pun atur, aku nak bagi tahu, engkau bagi tahu amalan yang aku takkan tanya kepada orang lain lagi. Kata Nabi, "Qul amantu billah thumma istaqim." Katakan, aku beriman kepada Allah dan istiqamah. Istiqamah dalam apa? Dalam iman. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan beberapa faidah daripada istiqamah di dunia dan juga saat di naza' dan saat di barzakh dan juga saat di akhirat, komplit untuk orang yang istiqamah. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa allaw istaqamu 'ala at-tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Kalau mereka istiqamah dalam jalan yang benar, kami akan turunkan hujan yang lebat. Hujan di sini ada hujan hissi, ya. Kalimat hujan ini kalau disebutkan dalam Al-Quran, menyentuh tentang benefit, manfaat yang boleh didapat dengan hujan. Cuaca sejuk, tumbuh-tumbuhan akan tumbuh, binatang akan minum, tanaman akan subur, dan semua manfaat itu kembali kepada manusia. Jadi faedah istiqamah ini yang hissi, yang material, adalah diberikan perumpamaan turunnya hujan, yakni berupa rezeki yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang istiqamah. Makna spiritual kepada istiqamah adalah orang yang hidup dalam istiqamah ini dibuka oleh Allah rezeki berupa ma'rifah kepada Allah. Pengetahuannya makin tinggi kepada Allah, imannya makin kuat sehingga tak goyang dengan apapun masalah yang dilalui dalam hidup. Karena umpama hujan turun menghidupkan segala kebaikan, orang yang istiqamah dalam kebaikan itu diberikan oleh Allah ma'rifah, yang dia semakin meningkat ma'rifah dan pengetahuannya kepada Allah Subhanahu wa taala berterusan tanpa henti. Jadi hidupnya dalam keadaan bahagia dengan istiqamah walaupun susah dalam hidup. Wa alla istaqamu ala tariqati alasqainahum ma'an ghadaqa. Baik, yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan faidah daripada istiqamah ini saat naza', di barzakh dan juga di akhirat. Yang tadi dalam dunia saja. Yang ini saat naza'. Katanya innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Orang-orang yang mengatakan kami beriman lalu istiqamah.
Istiqamah dalam iman lah. Dengan definisi yang saya sebutkan tadi, apa yang didapat? Kalau kita tahu apa yang Allah sebutkan dalam ayat ini, apa yang dijanjikan oleh Allah, maka betapa beratnya istiqamah sehingga besar pemberiannya. Dan biasanya pemberian yang besar atas perintah yang sukar. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, orang yang mengatakan Tuhan kami Allah, bukan sekedar perkataan saja, tsumastaqamu, istiqamah dalam apa yang dikatakan tuh, taat kepada Allah, taat untuk meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat akan turun berkali-kali. Kalimat tatanazzal, turun berkali-kali. Bila? Yang pertama saat nazak. Yang kedua saat di barzakh, didatangi oleh malaikat Munkar dan Nakir. Yang ketiga saat dibangkitkan nanti, ketika manusia dibangkitkan hanya ada dua laluan saja. Ada malaikat penggiring menuju ke surga, ada malaikat penggiring menuju ke neraka. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada orang yang istiqamah tadi, katanya tatanazzalu alaihimul malaikah, akan turun malaikat berkali-kali kepada orang tu yang istiqamah tadi. Berkali-kali bila? 3 yang saya sebutkan tadi. Apa yang dilakukan oleh malaikat ketika turun? Saat nazak, saat di barzakh, saat dibangkitkan. Katanya, la takhafu, jangan kamu takut. Wala tahzanu, jangan kamu sedih. Takut kepada perkara yang akan berlaku di hadapan. Sedih kepada sesuatu yang berlaku sebelumnya. Seorang bersedih ke atas sesuatu yang sudah berlaku. Dan seorang itu akan takut ke atas sesuatu yang akan berlaku. Malaikat beritahu kepada orang itu yang istiqamah, jangan kamu takut. Apa yang kamu hadapi di barzakh nanti, bagi orang yang nazak lah, jangan kamu takut di barzakh nanti. Jangan kamu sedih orang yang kamu tinggalkan di belakang. Ya salam, garanti. Malaikat yang beritahu, macam mana orang kalau dalam keadaan nazak seperti ini dengar suara malaikat, jangan takut, jangan kamu sedih. Allah, hari bukan hari raya lagi, hari super raya. Apa nak diharapkan dengan dunia ini dengan penuh masyakil, macam-macam problem. Ini malaikat beritahu, jangan kamu takut. Ya salam. Bayangan kita dalam barzakh sendirian, dalam kubur ada himpitan kubur, dalam kubur ada soal Munkar dan Nakir. Malaikat beritahu, jangan takut. Agaknya kalau malaikat yang beritahu, confident atau tidak kita ini dengan khabar yang sampaikan oleh malaikat? Of course confident. 100,000% confident. Yang beritahu malaikat takkan ada ragu-ragu. La takhafu, jangan takut. Wala tahzanu, jangan sedih. Yang ditinggalkan di rumah, keluarga ke, anak-anak ke, kereta ke, dia punya kerja ke, peduli apa? Malaikat beritahu jangan takut, jangan sedih. Wa absyiru, tak cukup diberitahu jangan takut ke atas apa yang berlaku, jangan sedih ke atas apa yang sudah berlaku. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, terimalah kabar gembira syurga yang dijanjikan kepada kamu. Ya salam. Kalau orang nazak dapat kabar seperti itu, Allah, itu momen yang paling penting bagi seorang dalam hidup ini. Oleh sebab itu dalam hadis Nabi, orang itu kalau meninggal dunia, kalau dia orang baik, dia kata qaddimuni, qaddimuni, kasih cepat, cepat aku masuk ke dalam kubur. Yang lain keluarganya sedih, orang pun menangis, ya kan? Yang mati itu nak cepat masuk. Nak masuk macam mana? 3 kali 6. 3 kaki kali 6, sempit je macam tu. Awak tak nampak apa yang ada dalam. Kita nampak dengan mata kasar 3 kali 6. Tapi yang nak masuk dalam itu, jangan tanya berapa luas yang Allah sediakan untuknya. Oleh sebab itu, qaddimuni, cepatkan, masukkan aku ke dalam situ. Agaknya
itu mayit ketika beritahu, qaddimuni, masukkan, masukkan. Adakah dia tengok dalam macam mana kita tengok 3 kali 6, gelap, tanah, kotor? Kita nampak macam tu. Tapi dia nampak lain. Faham tu? Ada satu peperangan di zaman sahabat, saya ingat, setelah Rasulullah SAW. Ada satu sahabat tu syahid dalam peperangan dan dikuburkan. Ketika dikuburkan, maka diberitahu ini tanah tadi terlalu rendah, khawatir dapat dihidu bau oleh binatang pemakan bangkai. Baik kita gali dan kita dalamkan lagi supaya tak dihidu bau itu dengan binatang pemakan bangkai. Digali balik, tak ada. Nampak satu lapangan yang luas, tutup balik. Tak berani buka, khawatir apa-apa berlaku kepada mereka. Ya, alam barzakh ada satu alam yang ia adalah alam yang lebih indah bagi orang yang baik daripada alam keduniaan. Sedikit semasa di dalam barzakh orang mendapatkan nikmat, jauh lebih nikmat dengan orang sepanjang hayat di dunia ini dengan penuh kenikmatan keduniaan. Sebaliknya pun sama. Sesaat dengan kesusahan di alam barzakh tak boleh dibandingkan mana-mana kesusahan di atas muka bumi ini. Malaikat bagi tahu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Terimalah kabar gembira, syurga yang Allah janjikan. Ini baru janji, belum syurganya. Syurganya nanti, tunggu kiamat. Kabar gembiranya itu sudah bikin gembira orang itu yang sedang nazak tadi. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dipastikan lagi, nahnu awliya'ukum. Kita ini penolong kamu. Kita ini pengawal kamu. Kita ini pelindung kamu. Fil hayatid dunia, di dunia. Wa fil akhirah, di akhirat pun. Ya salam. Kita ini kalau dikawal dengan bodyguard yang terkuat, kemana saja kita pergi kita merasa aman. Kalau bodyguardnya itu adalah malaikat, mana ada orang lebih aman daripada orang dikawal oleh malaikat? Gal nahnu awliya'ukum. Kami para malaikat penolong kamu, penjaga kamu, pelindung kamu. Dalam tafsiran yang lain, nahnu awliya'ukum, kami, yakni Allah yang akan jaga kamu. Ho ho ho. Kalau sudah Allah yang jaga, siapa boleh nak melakukan sesuatu yang buruk kepada seseorang? Nahnu awliya'ukum, kami penolong kamu, penjaga kamu. Di mana? Fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Bila? Saat nazak tadi. Wa fil akhirah, di barzakh dan ketika dibangkitkan. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha. Bagimu wahai orang yang istiqamah dalam syurga, apa yang dijanjikan oleh Allah. Ma tashtahi anfusukum. Apa saja kamu mahu, kamu dapat di syurga. Walakum fiha ma tad'un, dan apa saja yang kamu angan-angankan pun akan diberi. Subhanallah, dalam Quran ni kan. Oh, semoga Allah anugerahkan kepada kita pemahaman dan lezat ketika menghayati makna Al-Quran. Ma tashtahi, apa yang kamu tashtahi ini yang selera. Lakum fiha, bagi kamu wahai penghuni syurga, apa saja yang kamu suka mengikut selera kamu. Orang itu ada selera kalau mengetahui apa yang akan dimakan untuk dia selera kepada makanan itu atau apa saja diinginkan. Yakni ada pengalaman sebelumnya. Maka dia selera. Orang selera makan tom yum contohnya. Dia pernah makan dululah. Tapi matad'un, yang kamu sangka, kamu akan diberi apa yang kamu selera, kamu akan diberi apa yang kamu sangka. Perbezaannya, yang selera kamu sudah tahu, yang disangka yang kamu tak tahu. Kalau orang menyangka sesuatu itu untuk didapat di surga, disangka, namanya sangka ini 50-50. Itu akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan apa yang kita suka dan kita selera, yang kita sangka pun juga diberi. Yakni tak ada apa yang kurang diberikan oleh Allah kepada orang yang istiqamah. Nuzulan
min ghafurur rahim. Nuzul. Nuzul ini dhiyafah, hidangan, jamuan daripada Tuhan yang maha pengampun dan lagi maha penyayang. Ya salam. Berapa Allah kasih dalam hal ini? Malaikat turun berkali-kali. Memberitahukan jangan takut, jangan sedih. Terima kabar gembira akan surga yang dijanjikan. Kami penolong kamu di dunia dan juga di akhirat. Bagi kamu apa yang kamu inginkan, bagi kamu apa yang kamu cita-citakan atau kamu sangkakan. Nuzulan. Sebagai satu hidangan dan jamuan. 9 Allah kasih kepada orang yang istiqamah. Faham dong? Jadi pemberian yang besar ini tentunya amalannya adalah sangat besar. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita istiqamah